puktai bukuk sono sini oro sung tinibo khlaijaknai a kok kha sung bwskangni salo sung banik kaisa khiristmas banik kaisa khlainya thangui tongo angkai obonotui sung tinibo noroni bwskango ma phaikya angkai bisheske angoro hambai ma yapharo sini oro haimanjak phaikya sini circle ni borom brang jotoni sai sini respected khoroksa president sini dikon krishna podo deborma te oro haimanjak phaikya sini borom brang sini member bani committee ni sini dikon ramchandra deborma tai sini oro haimanjak phaikya sini bani ni convener sini reverend kishore kumar deborma tai kaisa sini oro haimanjak phaikya bani ni sini assistant convener sini dikon budi deborma singoro haimanjak phaikya tai hambaya pro bises kai tiniwo yapang tv tai srang sati o media no norok bai singbai o jora kaham sinor mani bagai tini bises kai sing khlaijaknai kai sini bwskango sing bani ni ta o bani ni sini kok thasa thani sai khnanai sini bani ni convener sini media channel lokno tai sini circle secretary no hambai o jora ni bagai jeng painai 13 to 15 December sal joratei sini Christmas bani songsalaijakha sini date fix khaikya a saltamo jeng bubai ke sini Christmas ni khlaijaknai abunu tuinan sisa oro kok bara sabai ke waiba o bani khlaijagi tongo taklai bisi bai ke waiba nai sini Mandwi Circle ni je committee ni bisi organize khlaijagi tai taklai bahai no ang boina musungmani khai sini joto bosung rokno sing o bani go kobangma stall sing ready khaikya haikono belai ke booking khainai bangnai thangai bahai no kobangma angkai dakti khlai norok o je banik ni bagi stall booking khaikya hamnai ang norokno koyo haino hai norok dakti khlai o je gormani বিশেষ করে চিনি ও যে গরমান স্টেডিয়াম ও চিনি বানিক khhlaijaknai oro no joto stall lok sing agiu bu khlaileo sing taklai boro no khlailenai norok dakti khai je kokduk number jak mani ain a bisinti khlai kokduk number kang hina ai kokduk number kang sawono convener ni kokduk number 7630039623 tai assistant convener ni kokduk number kai 9612855721 o je kaini kokduk ni bisinti khlai norok kringi manai stall booking khaina bagai abono karibo sini Mandwi Circle ni sini circle secretary bas tai sini president sini dikon krishna podo borok ni kokduk number tiki norok kringi manai abono karibo norok ni taibo kringnani schools tong khang kai sini committee ni bisingni je mansak o bani go manai manthokna chesta khainai বিশেষ kai sini hukni joto manai je hukni sini chamung theke churu khai je hukni je manai aborok manthokna bagi bosung kaisa stall tonnai abono karibo sini oro বিশেষ kai jeng muihan rok phalmani stall tongnai tai agini traditional chini crafts rok kai tamnai chini rijum rok abahai rok ni bo stall tongnai tai kumuni abono karibo tai bo katal je chamu kai katal je kan sumu abahai rok ni stall bo tongnai o Christmas banigo norok joto khaibaidi norok buk khaibaidi tamni bagi manile mo season hakai belai tongto sini tring bo buskango hai tongman বিশেষ kai sini maharaj bo inauguration dino phainai bo sini baningo inauguration khlai phainai tai sini motha je tongnai joto motha apu tongbainai a je banik ni salo je pandao uila sengkroni simi tai stall bahike booking nai a stall booking nani bagi bahaino sing kokduk kaini rekha oro convener ni kokduk number jak 7630039623 tai kisan kai chini assistant convener ni kokduk number bo oro rekha 9612855721 o kokdugo je oro falnog stall booking khainai boro communication khaimanai o je kokduk ni bisingti khlai tai o je Christmas
जे बानिक आबो चिनी उद्देश्य शुद्ध फाललायनानै बायलायनानै आबो सिमिया ख्रिस्टमास बो एप्रोच रैतंखा जों ख्रिस्टमास नि सिगां कायसा बो चिनी अ ख्रिस्टमास देरनो जों नाहारै तंथकलायमानि बिसिंतै खलाय चिनी बररकनो फालनानै बाहागे फालनानै बायनानै बाहागे बायनानै बानिया बाहाय थांनानै आबरकनो बो जों जाहाथे किसा मिसाफोरनो फोरोङै तिसाय मानाय जा आ जे उद्देश्य नाहारै आ उद्देश्य खलायनो जों अ बानिकनो संचालाय